Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд. Абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕрвылаз дӕр 5 октябры нысан цӕуы ахуыргӕнӕджы бон. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ алы сывӕллоны царды дӕр ахуыргӕнӕг кӕй у иууыл ахсджиагдӕр адӕймаг. Уымӕн бантысы сывӕллонмӕ сӕрмагонд ахаст равдисын, сӕ цард ӕмӕ тых снывонд кӕнын аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕнынӕн ӕмӕ сын ӕхсӕнады дӕр ис стыр кад. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта нӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон нӕ сомбоны фӕлтӕры кӕй хъомыл кӕнынц адӕймаджы иууыл хуыздӕр миниуджытыл, кӕй сӕ цайдагъ кӕнынц Фыдыбӕстӕ уарзын ӕмӕ уымӕн лӕггад кӕнын. Загъта сын ӕнӕниздзинад, амондджын цард ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уазджытыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Къуыдаргомы абон цытджын ӕгъдауӕй байгом хосгӕнӕндон ӕмӕ ныр не мбӕстӕгтӕн фадат фӕзынд ам хицӕн низтӕн схос кӕнынӕн. Ахӕм хорз лӕвар йе мбӕстӕгтӕн бакодта меценат Хуыгаты Ростик. Уый ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыддагӕй равдыста, йӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕцыды хъуыддагмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕй нӕ кӕсы, уый. Хосгӕнӕндон байгом кӕныны церемонийы иннӕ уазджытимӕ хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы Хӕрдысӕры хъӕуы абон цытджын ӕгъдауӕй байгом хосгӕнӕндон. Уый тыххӕй уырдӕм фӕуазӕг сты президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Хосгӕнӕндон арӕзт ӕрцыд не мзӕххон ацы комӕй рацӕугӕ меценат Хуыгаты Ростикы финансон ӕххуысы фӕрцы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хуыгайы фыртӕн ацы ӕххуыс нӕ республикӕйӕн фыццаг нӕу. Сырх лентӕ цытджын ӕгъдауӕй алыг кӕныны фӕстӕ уазджытыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхтимӕ. Мӕнӕ сыбынат сарӕзта, Хуыцауӕй фӕдзӕхста, тодӕмӕ сӕм сыбойдой, сӕ низтӕй сӕ фервӕзой, рынчынтӕ сӕ сӕнӕнизы хайбарсӕвонд стыр. Ӕххуысгӕнӕгӕд ноджыдӕр фылдӕр мӕ хуыздӕр сынтӕ Къуайсайы дӕр Ирыстоны нӕхъӕнӕй хӕвсамон дунейы скӕнӕг балӕвар кӕнӕт мӕджы. Ахӕм адӕм сывойы мӕнӕ Русикы хуызӕн кӕстӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл хъуыды кӕнынч мӕ цъусгай-цъусгай архайынч, ӕмӕ адӕмӕн ӕнцондӕр у адӕмӕн фӕрӕзтӕ ӕмӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕной хӕвсамон дунейы скӕнӕг. Мӕнӕ фӕнды стыр Хуыцау кӕм дӕ, абонӕй фӕстӕмӕ ардӕм чидӕриддӕр ма ӕрбацӕуа, цӕмӕй сдзӕбӕх уой ӕмӕ-иу сын куыд нӕнизӕй-иу куыд асӕуой ардыгӕй ӕвйамондӕр. Мӕн йӕ гыццыл раздӕр загътон. Ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр арӕзт куыд ӕрцӕуой, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕна. Уый фӕстӕ уазджытӕ азылдысты ног хосгӕнӕндоны хатӕнтыл. Ам алцыдӕр арӕзт у европӕйаг стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ дих у дыууӕ хайыл – сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн. Алы хайы дӕр ис дыууӕ ваннӕ, хинайӕн кабинӕ ӕмӕ санузелтӕ. Хосгӕнӕндон тынг фӕахъаз уыдзӕн йӕ астӕу ӕмӕ фӕтасӕнтӕй, ома суставтӕ чи хъӕрзы, уыдонӕн. Уыцы ӕвдадзы суар рауагътой хохы рагъӕй ӕмӕ йӕм Хӕрдысӕрӕй ис 6 километры бӕрц. Аразджытӕ дон рауадзыныл афӕдзы дӕргъы бакодтой стыр куыст. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кодтой бынӕттон цӕрджытӕ. Мыртгӕджын-иу нӕ хистӕртӕ, куы-иу фӕрынчын сты, кӕмӕн ну, йӕ астӕу кӕнӕ исты, уӕд-иу ссыдысты Цъамскъолахойны кӕсӕй рохтой уыдон. Уырдӕм-иу ссыдысты, къуыри-иу фесты, мӕнӕ куыд загътам, зӕххӕй растысты. Ӕмӕ мӕнӕ Ибрагим, мӕнӕ ам ис, стӕй лӕппутӕ, семӕ ныхас кодтам, цы саразӕм ахӕмӕй, ӕмӕ цӕмӕй алкӕмӕн дӕр пайда уа, уый. Ӕмӕ уый, дам, зын у, бирӕ куыст у, бирӕ фадӕттӕ сты, фӕлӕ, дам, уый куы рауаид, уӕд, дам, уымӕй хуыздӕр ницы уаид. Ӕмӕ стӕй рауагътам донардӕм, мӕнӕ сывынут, ӕвиджы сарӕзтам. Мӕнӕн ам бирӕ бартӕ и. Ӕз Хуыгаты хӕрӕфырт дӕн, сӕ царды хӕрӕфырт. Ӕмӕ ацы цинбоны, ацы хорз рӕсугъд боны мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мадырвадӕлтӕ ноджы рӕсугъддӕр хъуыддӕгтӕ аразой. Ростиславы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны бирӕ куыд уа, канд Хуыгатӕм нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн мыггӕгты дӕр Ирыстоны мӕ ахӕм фарны хъуыддӕгтӕ куыд кӕной, уыйбӕрц амонд цӕуӕнт. Кӕд не мзӕххонтӕй ахӕм ӕххуыс бакӕнын бирӕты бон у, уӕддӕр алчи йӕхи нӕ тыхсын кӕны. Ростик та у, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн хорз хъуыддӕгтӕ саразын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймаг ӕмӕ кӕддӕриддӕр равдисы хорз хъӕппӕристӕ. Уый у, Ирыстонӕн хъуыддагӕй чи ӕххуыс кӕны, уыдонӕй сӕ иу, банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ахӕм объекттӕ кӕй аразынц, стӕй сӕ аразынц ардыгӕй ӕрцӕугӕ чи сты, уый зӕрдӕмӕ зӕгъгӕ хъуыддаг у. Мах алы хатт дӕр дзурӕм, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис, Ирыстонӕй ӕрцӕугӕ адӕмӕн алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕ Хъуыддӕгтӕ хорз кӕмӕн сты ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у ӕххуыс кӕнын Ирыстонӕн, уыдонӕн дуӕрттӕ гом сты, семӕ ӕрцӕуимӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн баххуыс кӕной, сӕ адӕмӕн баххуыс кӕной. Ӕмӕ уыцы адӕмӕй иу Рус, Ерасович Хугаты Рус. Хъуыддӕгтӕ сарӕзта, уый мӕнӕ Ерынсонӕн, уый йеддӕмӕ уӕртӕ Теделеты клуб ӕрвылаз мӕнӕ уже ас цыппӕрӕм хатт уарзы Нафийы номыл конкурс ӕмӕ сын премитӕ дӕтты. Мӕн абон Къуайсайы сарӕзта бӕстыхай, кӕсы бӕстыхайы, адӕм сӕ бон ӕрбасой мӕ ваннатӕ райсой. Шдаритер розе Ростиславе, удон розе адӕмӕн. Мӕ цӕстӕй ну очни, Рустик самарай шере. Рустик нише шух абсолютно мӕ ардӕм шемӕдӕртӕн хъӕлмӕ кӕса. Мӕ науит хӕстер бузныг, здӕр журын Ростислав йӕ адӕмыл, йӕ зӕрдӕ рисы мӕнӕ. Анатолий Ильич куыд загъта, Ирыстоны миллиардертӕ бирӕ ис, Рустик ӕджы бирӕ хъӕзныгдӕртӕ ис. Фӕлӕ ортӕн дӕр стӕр хъуыддӕгтӕ розы, кӕндӕртӕ розы. Рустик та фӕнды цӕмӕйдӕриддӕр шыдӕр копек хом бовӕра ӕмӕ йӕ адӕмӕн шыдӕр дзӕбӕх шинот, мӕ стыр бузныг ноджыдӕр ӕй. Хосгӕнӕндоны арӕзтад фӕцис, ӕмӕ ныр йӕ персонал ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕмы хоскӕнынмӕ райсынмӕ. Уыдон развӕлгъау куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчынтӕй фӕстӕмӕ йӕ низтимӕ ничиуал аздӕхдзӕн. Ныртӕккӕ хосгӕнӕндон у цӕттӕ. Ныр алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ ам ваннӕтӕ райсын. Уый тыххӕй та ацы хосгӕнӕндоны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Четкъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий ма бабӕрӕг кодта Къуайсайы цы ӕртӕ уынджы арӕзт цӕуынц, уыдон дӕр. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты капиталон инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ныридӕгӕн фӕуынхъус сты асфальтмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ асфальт кӕнынмӕ ӕрывналдзысты 10 октябрӕй. Президент загъта йӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ бафӕдзӕхста, цӕмӕй куыстытӕ уагъд ӕрцӕуой графикмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Андрей Руденко ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын минӕвар конфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Джиоты Мурат ӕртӕрхон кодтой радон Женеваг дискусситӕм цы фарстытӕ рахӕсдзысты, уыдоныл. Баныхӕсты сӕйраг темӕ уыд Женевӕйаг дискусситы радон фембӕлдмӕ цӕттӕгӕнӕн куыст, банысан кодтой Уӕрӕсейы ӕддагон дипломатон ведомствӕйы. Хыгъд сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнты къухдариуӕггӕнджытӕ комкоммӕ эфиры дзурдзысты сӕ куысты фӕстиуджытыл. Дысон уал алӕвӕрды уазӕг уыд ахуырады министр Гасситы Натали. Уый цы ахсджиаг фарстытыл ӕрдзырдта, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Нырӕй фӕстӕмӕ къуыри иу хатт паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры йӕ куыст кӕндзӕн программӕ «Дӕ изӕр хорз, Ирыстон». Комкоммӕ эфиры студимӕ хуынд цӕудзысты политиктӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, культурӕйы фадыджы кусджытӕ ӕмӕ дзурдзысты сӕ куысты тыххӕй. Афтӕ ма тӕрхон кӕндзысты ӕхсӕнады цы цаутӕ цӕуы, уыдон фӕдыл. Знон изӕр нӕ студийы фыццаг уазӕг уыд ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Алы аз дӕр ахуыргӕнджыты дунеон боны хӕдразмӕ уый хыгъд радты министрады бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, министры комкоммӕ эфир райдыдта арфӕйы ныхӕстӕй. Наталья Константиновна, я хочу вас поздравить еще раз с Днем Учителя, поздравить от вашего имени, имени всех учителей и от имени всего ГТРК ИР. Примите наши поздравления. Благодарю вас. Уый фӕстӕ Гасситы Натали радзырдта ивгъуыд ахуыры аз куыд фӕци, уый тыххӕй. Сложным, нелегким, безусловно, впрочем, как и предыдущий, потому что учебный год – это всегда работа. Каждодневный труд – это то, что связано с понятием результат, с пониманием результата. Поэтому в зависимости от результата мы можем сказать, что у нас были и победы, и небольшие поражения. Но в основном я хочу сказать, что он был конструктивным, учебный год. Сахаты дӕргъы комкоммӕ эфиры дзырд цыд бирӕ вазыгджын фарстытыл. Сӕ ахсджиагдӕр уыд, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй ахуырады ӕмвӕзад схиза бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр иууыл сӕйрагдӕр фарст уыд ахуыргӕнӕджы профессийыл дзурын. Уыдон сӕ удуӕлдай куысты тыххӕй уӕлдай бабуц кӕнын. Хочу обратиться к коллегам и поздравить их с красивым праздником День учителя. Правда, я всегда говорю, что День учителя – это, наверное, как-то очень узко, как-то праздник, он не может охватить один там день, безусловно, это безусловно образно, но я хочу сказать, что у учителя каждый день праздник, если он заходит в класс, если он видит своих детей, это для него праздник. Поэтому я каждому учителю желаю прежде всего крепкого здоровья, чтобы у него была возможность прийти в школу, зайти в этот класс Чтобы у каждого учителя были благодарные ученики, и чтобы каждый учитель, когда он уставший приходит домой, всегда думал о том, что утром у него есть о чем поговорить со своими детьми. Комкоммӕ эфиртӕ нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕ, зынгӕ адӕймӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытимӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн телефонӕй нӕм ӕрбадзурын ӕмӕ сӕ цы фарст цымыдис кӕны, уый раттын. Четкъоты Регина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Кафт, зард ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Къуайсайы боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбон ӕмӕ хурзӕрдӕйы равг балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Иннӕ уазджытимӕ ацы комбӕстӕм фӕуазӕг нӕ исӕн къорд дӕр. Къуайсайы боны цытӕн ам ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон концерт. Комбӕсты цӕрджытӕн фӕуазӕг Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ Къуыдаргомы цӕрджытӕн раарфӕ кодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Афтӕ ма районы сӕргълӕууӕг Къуайсайы культурӕйы хӕдзарӕн балӕвар кодта ирон фӕндыр ӕмӕ районы культурӕйы хайады хистӕрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын бахуыйын кӕна кафыны фӕлыст. Концертон программӕ уыд цымыдисон. Уым хайад райстой Санахъоты Алан, Остъаты Илона, Ӕлборты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад кафт ӕмӕ зардӕй равдыстой Къуайсайы культурӕйы хӕдзары хъомылгӕнджытӕ дӕр. Четкъоты Регина, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры, сымах та бакӕсут ахуыргӕнӕджы боны цытӕн сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ.